Club Junta, building better Africa. Ndipereke moni madzulo ano konse kumene muli. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ine ndine Pastor G Tembo kuchokera ku Thyolo, T/A Khumbwe, Chipalanga Village. Ndipereke ulemu ku chipani cha DPP, ndipereke ulemu ku chipani cha UTM, chipani cha Ford ya ndi zipani zonse, kuphatikiza kuso cha UDF, osayiwala ndi zipani zina zonse zimene munakumana ku msonkhano wa atolankhani. Ineyo ndafuna ndikuyamikireni kwambiri zimene mwachita izi. Ndithu mwaonesa kunena kuti ndithu inuyo azipani zosusa boma ndithu muli nafe limodzi. Tiyamikire kwambiri, tiyamikire kwambiri. Dziko ili lavunda, dziko ilili lafika poyipa kwambiri. Ife Amalawi tonse tikuyenera tigwirane manja, timange umodzi. Mfundo zimene mwakambirana kumene kujakozo kuti akuluakulu a MEC, NRB akuyenera kuti atule pansi udindo, maudindo wawo, zimene zija ine Pastor G Tembo ndikugwirizana nazo. Akuyenera anthu amene atule pansi maudindo wawo, satithandiza. Chifukwa chani? Anthu awawa ndi a MCP. Anthu a MCP sangagwire ntchito yotumikira ife Amalawi. Ngati akulephera president wawo, kulephera president wawo kutumikira ife Amalawi, ndiye iMCP angatumikira ife Amalawi kumasankho? Ine ndakhala ndikulankhula ma audios anga kuna kuti anthu awawa sali wokonzeka, anthu awawa siokonzeka ndithu kuti apange masankho mu dziko mwathu, potengera ndi zimene iwo akuchita. Akhala akuchita makani anthu awawa pamene otsutsa boma akhala akumapempha. Anthu awa akhala akumachita makani. Kuchita makani kumene kukusuza kuti anthu awawawa aponda mwala. Anthu awawa aponda mwala, akudziwa chimene akuchita, chifukwa munthu ukamamulesa una kuti ichi musachite, iye nkumakakamira chimene chocho, amakhala kuti chimene chocho chimene akukakamiracho, amakhala una kuti chinthu chimene chacho iye ujayo zilipo zimene akubisamo. Ndiye lero lino ngati dziko likulankhula kuti machini awawa asagwire ntchito, ndi kale lonse mavoti timawerengera pamanja, tiwerengere pamanja pompo. Awawa a MEC amene wawa achita bwanji makani? Ndi pamene mungadziwe kunena kuti anthu awawa ndi anthu achinyengo, sanabwere kuzagwira ntchito iyi motumikira ife Amalawi, koma abwera iwowa kuzagwira ganyu ku chipani cha MCP. Ndiye lero lino wauza unati machini awo asagwire ntchito, akuona ngati kunena kuti mukuwatayira mpunga wawo, mukuwathirira mchenga mu mpunga wawo, chifukwa anthu awawa ndi zimene anapangana kumene anakhalako, ndi zimene anapangana kuti tipange izi, tipange izi, tipange izi, tipange izi, kuti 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 tabera Amalawi, tapusisa Amalawi, tipange izi, tipange izi, tipange izi, tipange izi, tipange izi. Ndiye lero lino ineyo Pastor G Tembo ndikuyamikira kwambiri inuyo azipani zosusa boma pobwera pambalambanda ndikuzalankhula ku fuko la Malawi. Ndikuyamikireni kwambiri, ndipo ndikuyamikireni kwambiri ponena kunena kuti machini amene wawo asagwira ntchito, machini amene asagwire ntchito. Ndi kale lonse timawerengera pamanja mavoti, tiwerengerenso pamanja. Ndikuyamikireni kwambiri, ndikuyamikireni kwambiri. Tiyeni tonse konse kumene tili tigwirane manja tonse ngati Amalawi, tiwombole dziko lathu ili. Ineyo ndakhala ndikunena kunena kuti akhale inde a timu imene iye Chakwera wayikhazikisa yoti ichite kafukufuku okhuzana imfa ya Chilima ndi timu yosapindulira Malawi. Ndakhala ndikunena zimenezo kuti ndi timu yosapindulira Malawi. Chifukwa chiyani? Ineyo ndikamalankhula zinthu zanga ndimalankhula kudzera m'masomphenya. Ineyo ndinaziona kalekale zimene zina kuti izizi aChakwera ngutipanga ife chiphimba maso. Lero lino muone awa. Ndiyamikirenso kwambiri, ndiyamikirenso kwambiri anamiwa potuluka mkomiti imene iyi. Anamiwa tu ineyo ndikwayamikira kwambiri, ndikwayamikira kwambiri anamiwa. Ine anamiwa ndikwayamikira kwambiri. Anamiwa achita bwino kutuluka uje ndi mugulu limene lijalo. Ndipo anamiwa achita bwino kwambiri, chifukwa akana bwanji a MCP anamiwa nauna kuti iwo amafuna kunena kuti zimene zikuchitika mkatikati mwa kafukufuku amene iyi Amalawi azitsatira nawo. Adziona china chilichonse mmene ntchito iyi ikugwirikira. MCP yakana kuti ayi, zikhale zobisa. Anamiwa atulukamo. Izizi tikuyamikirana na anamiwa, kunena kuti anamiwa mwachita bwino kwambiri kutulukamo, chifukwa si bwino kuti mbiri yanu iyipe. Wina aliyense afuna aziteteza mbiri yache. Ndiye inu anamiwa mukanakakamira kukhala mgulu mene lijalo, mbiri yanu ikanayipa, chifukwa onse amene ali mene mujamonso ndi a MCP. Onse amene ali mene muja kuti muone ndi a MCP. Ena aja ndi anzake enieni achakwera. Palibe ma answer yomveka imene ingabwere kumene kuchako, palibe. Ine ndinatulutsa audio yanga, ndinayankhula mawu amene kuti Amalawi musayembekezere kuti kubwera answer yomveka kumene kuchako. Ichi ndi chiphimba maso. Ndipo ndinalankhula mu audio yanga kuti ukuku uku kumene wapanga iye Chakwera uku ndikuja ndi mwambi uja amene aona kuti kukana nsalu yakulu nkuvika kuloko. Chakwera watiphimba ife m'maso, ndiye sakudziona kuti dzikoli wina aliyense ali maso, wina aliyense akuona patali. Mapulani anu inu a MCP mukamapanga, asanafike pambalambanda, ife timakhala kuti takuwerengani kale, takuwerengani kale, takuwerengani kale. Awawa awa onse amene akusogolera wa MEC, akusogolera ku MEC, NRB, onsewa ndofuna onsewa achoke, chifukwa anthu awawa apangana ndi Chakwera kuti azabere mavoti mu dziko lino. Ndipo anthu awawa, anthu awa awa akufuna kukakamiza ife Amalawi kuti tipitenso mulamuliro wa chipani cha MCP term imene ikubwerayi. Mosafuna, tifune tisafune, iwo afuna kuti atilowesenso mulamuliro wa MCP, azipanganso zimene apanga iwo mu term imene yapitayi. Ndiye tonse pamodzi tiye tigwirane manja, tonse pamodzi tigwirane manja. Akuluakulu, inetu ineyo ndikufunisisa ulamuliro uwu utachoka. Ine ndikufunisisa ulamuliro uwu utachoka. Ndipo inezo kuti ulamuliro upitirire uwu, ine zimene sindikufuna. Ine ndikufunisisa ulamuliro uwu utachoka, chifukwa ulamuliro uwu wapha miyoyo ya anthu ochuluka kwambiri ndi njala. Ulamuliro uwu, anthu akuzunzika kwambiri mu ulamuliro uwu. Akuluakulu, si chinthu cha nzeru kuti ife tikhale panopa tizisekerera Chakwera ndi timu yake akutizunza ife mdziko. Dziko wina aliyense ndi kwawo. Dzikoli lisakhale kuti Chakwera ndi abale ake aku Assemblies ndiye lili lawo dziko lyayi. Aa, dziko ili wina aliyense ndi kwawo. Tiyeni tisankheni munthu amene angathe kulamulira dziko ili mokomera wina aliyense, wina aliyense azimva kukoma. Usogoleri sukhala walimana, usogoleri sukhala walimana ongomva kutsekemera anthu ochepa okha, ena wankumalira. Umene usogoleri, umene usogoleri. Ine ndilokonzeka, ineyo ndilokonzeka kulankhula zokhuza dziko langa, ndipo ndidzakhala ndikulankhula zokhuza dziko langa, chifukwa zimene zikuchitika mu dziko lathu la Malawi izizi, ine ndikuona ngati mmodzi mwa anthu amene ndimadziwa bwino za ulamuliro wa democracy, ndikuona kuti mulamuliro wachakwera uwu democracy mulibemo. Ndipo ngati tikhala chete kwambiri, ngati tikhala chete kwambiri, uyuyu uyu atigulitsa makadi uyu, uyu atigulitsa makadi uyu. Azimayi oyembekezera akhala kudula makadi uyu Chakwera uyu. Nyakula nyakula ija ibwereranso tikamusekerera kwambiri Chakwera uyu. Nyakula ija ibwereranso, misonkho ibwereranso. Zomvetsa chisoni kwambiri. Ukapolo umene umachitika mu nthawi ya Kamuzu Banda, anthu awawa awa akufuna abweresenso ukapolo umene uja, akufuna abweresenso, akufuna abweresenso ukapolo umene ujawo. Anthu tizivutika ngati mmene amavutikira anthu mulamuliro wa Kamuzu Banda. Akufuna anthu amene awawa aubweresenso. Anthu oyipa mitima kwambiri, anthu oyipa mitima kwambiri. Chakwera ni munthu oyipa kwambiri. Chakwera ndi munthu oyipa kwambiri. Anthu mmene akuvutikira dziko la Malawi, munthu osamva chisoni wa mtundu wanji? Mmene unayambira kwazuza anthu chiloweni mboma, kuyambira kuyamba kwazuza anthu mpaka lero lino, iwe kwazuza anthu chifukwa chiyani? Akuluakulu, nthawi yakwana, wina aliyense adzuke, akhale maso. Kutoloko mavuto awawawa ndi a wina aliyense, wina aliyense mavuto awawa akumukhuza, opemphera, osapemphera, amene mpingo wawo umalola kuvota, amene mpingo wawo sumalola kuvota, kwa mavuto awa wina aliyense akumukhuza. Chifukwa kaya mpingo wakowo umakana kuvota, dziwa unena kuti mavuto awawa iwenso akukhuza, chifukwa iwenso uli mdziko momo, uli mdziko momo. Umakana kuvota, koma ukadwala ukufuna uje upite ku chipatala. Mavuto amene ali mdziko mwathu awawawa apa kufunika kuti wina aliyense, wina aliyense, wina aliyense akhale ndi chaunzika, akhale ndi chiphaso chovotera. Wina aliyense apite akavote, tichose ukapolo uwu pakati pathu, tiuchose ukapolo umenewu, ukapolo uwu pafunika kuti tiuchose ukapolo umene uwu. Wina aliyense akhale ndi chaunzika. Koma anthu awa zimene akupanga anthu awawa awa akupanga zinthu za utambwali kwambiri. Akufuna kuti anthu ambiri asakhale ndi ziphaso zovotera, ngati njira imodzi kuti iwo amapulani awo amene iwo akonza ndi ziphaso zimene akubazo kumasunga za ana ang'onoang'ono izi zimene anthu ayamba kale kukuja ni kugwidwa nazozi, azabere mosavuta. Ine ndimafunsa kuti ndipemphetu, ndimafuna ndipemphe azipani zosusa boma, muonesese kuti amene wagwidwa ujayo, amene amugwira ndi ziphaso, ndi ziphaso za unzika uja, amene ujayo amangidwe, munthu amene uja amangidwe. Anthu akumangidwa mdziko ili kamba kongolankhula, kungolankhula akuti sunalankhule bwino, anthu akumangidwa. Ndiye munthu wapezeka ndi zaunzika zambirimbiri chiphukusi, munthu amene ujayo ndofuna nayenso munthu amene ujayo amangidwe, munthu amene asasiyidwe. Inu osusa boma muonesese kuti munthu amene uja amangidwe. Dziko ilili, dziko ilili, dziko ili sila MCP ya. Dziko ili sila anthu a MCP, dziko ili ndi la Malawi. Chipani cha MCP chisasandutse dziko la Malawi kukhala kuti dziko ili ndi lawo, ayi. Dziko ili dziko la Malawi, wina aliyense amene ali Malawi dziko ili ndi kwawo. Ndipo sizingatheke kuti wina aliyense mdziko ilili akhale wa MCP. Ndiye ngati mukumapanga mapulani kumatenga zimanga zanu ndi kumagawira anthu, chonga kuti anthuwo poona una kuti inuyo uje munabera daladala ndalama zokagulira fetereza, kuwabera anthu ndalama zokagulira fetereza, nchonga kuti inuyo uje mupange njala mudziko, mukhale njala, mapulani anu adzagwire. Dziwa na kuti Amalawi konse kumene muli, kaya bwera ndi chakudya landirani mudye, koma osapasa chiphaso chanu. Musatenge chiphaso kuwapasa anthu amene wadziona kuti mukatenga chiphaso chanu kuwapasa anthu amene wawa akufuna akapange mapulani okuti abere chisankho, alamulirenso mwankhanza zaka zina zimene zikubwerazi. Anthu awa ndi anthu oyipa kwambiri, anthu awa anthu oyipa kwambiri, anthu awa ndi anthu oyipa mitima kwambiri. Dziko liyenda bwanji ndi anthu akuba, president wakuba, nduna zake zakuba, onse amene akuba, dziko liyenda bwanji? Dziko liyenda bwanji? Langozaza ndi mbava zokhazokha dziko. Zomvetsa chisoni kwambiri, zomvetsa chisoni kwambiri zimene zikuchitika mu dziko ili, zomvetsa chisoni kwambiri. Ku chipani cha MCP anthu ambiri ali ndi milandu, ali ndi milandu anthu ambiri yayikuluikulu ku chipani cha MCP ku angosiyidwa siyidwa. Koma unakudikira kuti wina wake otsutsa boma kapena wina wake omenyera ufulu alankhule ammange. Anthu oyipa mitima kwambiri. Musageze kuti dziko ili lili kuti uje mungabweretse uje ulamuliro wa chipani chimodzi. Izozo nde muziyiwala, izozo nde muyiwale, muyiwale inu a MCP, zoti mungabweretse ulamuliro wa chipani chimodzi mdziko ili muyiwale. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, Ambuye akudalitseni konse kumene muli. Zikomo. Club Junta, Building Better Africa.